Herru, þetta var bara munið ekki svo miklu hugur. Nei, nei. Það skiptir ekki máli hvað sé ykkar á 30. Þetta var bara, þetta svekkjandi, ágætis framlag, svona parturleik. Hvað vantaði upp á henni í lokin? Við vorum náttúrulega í byrjun framlingarnar, logið setja 4-point play og Nei, veit ekki, það var bara, ég held að vítaskotin fórum með þetta bara í venjulegum leiktíma. Við bara hittum ekki á vítalínunni. Ég held að menn geti alveg slokað augunum og tekið ömmu skot, sko, það hefði jafn líklegt að fara niður. Það var bara það sem fórum með þetta og svo bara logið með magna skot. Það bara svo allir þekkja, það var bara munurinn dag, Logi Gunnarsson. Þrátt fyrir tap, flott byrjun hjá okkur, hérna, þið gefið Njarðvíkingum leik, farið í framlengingu með þá og þeir eru heimavalli. Já, ef ég vita að við varum að fara að tapa, þá hefði ég ekki tekið þess að framlengu, við erum að leika á sundaginn. En, já, margt jákvætt, en eins og við þurfa nýliðar að við þurfum að læra að vinna leiki. Við hefðum getað verið búin að loka þessum og það er bara það sem við þurfum að vinna með og halda fram bæta okkur leik.